Puilano bubagrano khulumwi yapharo tei chini press media no bo hambai. Chwng tini Singlwngni Khaklai kami, Khaklai kamini bukhukjwk Radharani Debbarma, Jomatia, sorry, Radharani Jomatia, bwsaini bumung Manik Bahadur. Manik Bahadur Jomatia, bwsaini bumung khe. Khaklai kamigo thangnai 13 tarik Sukrobar phungni 9ta tamani jorago borokni nok khai thangkha. Ungklogo nukkhana para borok rok chaitokma bai, para borokni joto luku borok rok bachagwi chaitokma bai borok motamuti nok kaisa narwkma kha, phiyaba bisingni fan, TV, fridge, khat, borokni ri chung, kachung rok, alna rok jotono khai thangbaikha. Boni bagwino ano 13 tarikh o thik khamani jorago ano phone khaikha, hai phano miya 14 tarikh mass gathering ni twiwi chwng preparation meeting rok cholai tongma bagwi ang phai manliya. Boni bagwi ang tini kisa visit khainai tini phaimani tei borokno bahai khe chwng help khaiman, ang BDO bai salainai, SDM bai salainai. Tei tosil verification ni bagwi bo ang tak sai rwkha, chini chairman tongo uklogo. O kamini chairman tei chini leaders tongo yang. Tei oro jaga parani borok rok jotto o kamini lukuni borok tongjabai, chini aro bwrwi bodol rok, buma bodol rok, okra chakra, ani mani soman jotto phai manjak phaibaikha, jottono hambai. Tei chini specially chini leaders, chini chairman, o kamini Jambuk bisini chairman, bono bo hambai. Tei jotono hambai yaphai orono kok samani. Ang bo nogo kwrwi, ani chwrai bo nogo kwrwi ba. Ang bo musuk khani thangma ba, musuk khani thangwi sapa nai phaiwi ri sunai thang phaimani. Salni bwswk jora rok wngno time? 9ta. 9ta. Phungni 9ta. Phungni 9ta o. Tam tam khamkha? Noksing jeman teman thungkha. Fridge kaha, khat kaha, alna, TV, tei ri chung thung kwrwi kha. Je sao marwk mani. Luku borok nugwi da mo thamok phaikha? Hor borok khamani. Nugwi gana gidi rok nugwi thamok phaikha. Hwnkhe nok kaisa swk jora tei marwk rok kha.